Iya kakak. Adik masih ingat kakak tidak? Eh, masih agak-agak ingat gitu. Kalau masih ada ingat, adik ingat nama kakak siapa? Kakak Fitriani. Oh iya, bagus ya adik ya. Iya kakak. Baik adik. Makasih. Baik adik, gimana perasaannya sekarang? Ini masih batuk kak. Masih batuk? Iya. Oh iya, batuknya bisa ngeluarin dahannya nggak dek? Ah, kadang bisa, kadang susah. Kadang bisa, kadang susah. Oh Mm-mm. iya dek, baiklah dek. Ini nanti kakak mau ajarin adik tarik nafas dalam sama batuk efektif ya dek. Iya kakak. Ini tujuannya biar adik nanti kalau batuk bisa mengeluarkan dahak semuanya. Iya. Dadanya sakit nggak dek? Ah, kadang agak terasa panas kakak. Oh iya, ini baiklah dek ya. Ini nanti kakak ajarin adik batuk. Ini kakak udah nyediain sarung tangan, tempat buat buang dahaknya, air hangat, sama nanti kakak mau ngelakuin cuci tangan dalam kakak ya dek. Iya kak. Kalau adek ada yang mau ingin ditanyakan nggak dek? Enggak. Oh baiklah dek, ini tindakannya sekitaran 10 sampai 15 ya dek, 15 menit ya dek. Iya kakak. Makasih. Iya. Oh, orang tuanya kemana dek? Orang tuanya lagi keluar. Lagi keluar beli maem ya? Iya. Beliin jajan buat adik. Ya. Dek, ini pertama kakak ajarin adik bisa tarik nafas. Bisa kak. Ini tarik nafasnya selama 3 kali ya dek. Iya. Dan ini adik lihat kakak, coba lihat kakak dulu ya. Tarik nafas, hembuskan pelan-pelan. Tarik nafas lagi dek, hembuskan pelan. Tarik nafas lagi, hembuskan lagi. Ini nanti yang keempatnya adik tarik nafas lagi, ditahan sebentar, langsung batuk ya dek. Iya kak. Yang keempat kalinya tarik nafas dek, tahan, 1, 2, 3, keluarkan sambil batuk dek. Baiklah dek ya, udah bagus. Ini adik mohon maaf, maskernya bisa dibuka tidak? Oh bisa kakak. hmm. Nih, hati lagi ya dek, tarik nafas lagi, keluarkan. Tarik nafas lagi, keluarkan. Tarik nafas lagi, keluarkan lagi. Tarik nafas, tahan dalam hitungan ketiga, 1, 2, 3. Baiklah adek ya, ini kelihatannya ini masih batuknya masih kurang dek, masih kurang mengeluarkan semuanya. Adek bisa lagi nggak ngelakuinnya 1 kali lagi? Ya semoga bisa kak. Iya. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, ditahan dek, 1, 2, 3, keluarkan semuanya dek. Ya baiklah dek ya. Oh ini sekira ya, ini udah keluar full ya dek ya. Adek mau minum? Iya kak. Ini ada air hangat ya dek, biar pernapasannya agak lega. Makasih kak. Iya adek. Baiklah adek ya, ini semua tindakannya udah kakak lakuin. Gimana perasaannya dek? Apakah senang? Apakah masih dadanya masih terasa kayak penuh? Udah agak mendingan kak, nggak seperti tadi. Ini udah agak lega gitu. Oh iya, udah agak lega ya dek ya. Nanti adek nanti ketemu kakak lagi ya dek, untuk pemberian obat selanjutnya ya dek. Iya kakak. Kalau gitu makasih ya adek. Sama-sama kakak. Ini adek mau ditinggal sendiri apa apa kakak yang nemenin? Ya kalau mau ditemenin nggak apa-apa kak. Oh ya udah, kakak temenin ya, sambil nunggu orang tuanya. Bentar ya dek, kakak
beresin alat sebentar. Iya kak, terima kasih.